كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Ахырынчы гьадис, 782. وعن البراء رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مربوعا. Пайхаммар алайгьиссалам марбуъ эди. Марбуъ деп айта. Адамланы арасында сюслюк де тюгюл эди, узун болуп. Сюслюк де гьеч узун да тюгюл адамланы. Узун зат тюгюл эди. И къысгъа адам да тюгюл эди. Орта адам эди Пайхаммарны бою, адамланы арасында орта. Ну, асгьабалар айта, Пайхаммар булан ким юрюсе дей, бирче дей, нече узун адам юрюсе де, Пайхаммар оьзюню янында оьзюнден бийик гёрюне эди. Аллагь Пайхаммаргъа шолай, имам Маликни гьакъындан хабарлагъанны айтдыкъ чы. Башы арслан къаплан тюгюл эди, болса да адам къоркъуп этсе тартынар. Шолай гёрюнюшю. Пайхаммарны янында юрюйген адамгъа Пайхаммар оьзюнден бийик гёрюне эди. Нече бийик, шу гьайбатлыкъ. Амма оьзю Пайхаммар орта эди. Тек болса да узунгъа ювукъ эди. Узун болагъан адамгъа бираз ювукъ эди, алашагъа ювукъдан эсе дей. Ай, ортадан бираз къолай. Барра айта: «ولقد رأيته في حلة حمراء». Пайхаммарны мен бир керен гёрдюм дей. Гьулла деп айта арив зат. Арив затлар гийген вакътиси эди. Къызыл зат булан дей. Къара, къызыл затны гийме ярамай деп бола чы, эшитгенсиз. Къызыл затны гийип Пайхаммарны гёрдюм дей. «ما رأيت شيئا قط أحسن منه», дей. Шу къызыл затны гийгенде шончакъы да Пайхаммар магъа арив гёрюндю дей. Шондан арив зат магъа бир заманда да яшавумда гёрюнмеген эди деген. Масала, Ильяс, къызыл зат гийип жыйынгъа барма сюйсенг, ай, бисмиллагь, ихтиярынг бар. Базаргъа барма сюйсенг, къызыл зат, бар да клиентлер сагъа гелсин деп, барда да сен гёрюнме сюемисен, ихтиярынг бар. Тюгюлмю? Пайхаммар гийген. Сюйсенг яшылын гий, яп-яшылын. Сюйсенг сап-сарысын гий. Тек алимлер айта, алимлер айта, опуракъ дей, оьзю турагъан ерде халкъ нечик гийген буса, шолагъа къыйышмакъ яхшыдыр дей. Неге тюгюл эсе, адамланы арасында сен бир къыйышмайгъан къайдада гийип бир затлар айлансанг, сагъа адамлар бир тамаша къарай дей. Адамланы арасында шолай отличаться этсенг, адиллигинг, абурунг тая дей. Абурунг тайса, адиллик тая ала. Сени бир шагьатгъа тутмай. Бираз воздух ала бу адам дей. Энни булача, Африкаларда гийген затны гийип айлансанг. Ону гьали онда гьажда гёргенсиз. Биревлени халатлары даже булай тюгюл. Булай этсенг, алты адам сама геле. Уьйкен затлар бола, булай этип. Эсинг геле, я, бир шей этмейми сагъа. Уьйленген оьзю де гийип шу эркин затны, шунчакъы да эркин шу кюйде гёргенсиз, гьажда бар. Аз бар о тайпасы. Ичине алты-етти адам гире. Тананы гийирип болса. Гьа, шону сен гийип шунда айлансанг базарда, эйли, сагъа не айтажакъ? Адам башындан гетген дежек. О саялы оьзю турагъан ерде халкъгъа тюсю буса да, гьали шу заты гьали къыйышма яхшы. Гьали Пайхаммар алайгьиссалам башын тюкюн къара тюкге, къарагъа боямагъа гери ургъан. Дюр чю. Сарыгъа боямагъа гери урмагъан чы. Сап-сары тюкге айланса нечик гёрюнесе? Гери урма ихтиярынг бар сарыгъа боямагъа, къызылгъа боямагъа. Болса да сен шону боясанг нечик бола? О саялы халкъына къыйышма герек дей адам. Гьарам якъдан тюгюл, адил шу оьзюню адиллигин, абурун сакъламакъ учун. Пайхаммар алайгьиссалам, биз айтгъанлай, опуракъланы къайсыны да гийген, Йеменден къайдан гелгенинде, арувларын да гийген, шу нечкерелер гийип, гьатта оьзю гиеген кёбюсю шу акъ, кёбюсю акъ болгъан. Бу саялы намаз къылагъанда, гьали шу намаз къылагъан вакъти алдагъы рядларда сен кёп узорлар булан, целый Америка бола, биревленикинде шагьары бола, Дубай бола, бар чы машинлер бола, Поршелер бола, Лексуслар бола машинлер артында. Намаз къылагъан адам Аллагьны ойлашагъан, Порше яда бу Лексус къачан болар экен меники деп. Адамны башына нече тюрлю зат геле. Англайсыз. О саялы Пайхаммар айта тура чы, мени шо деп бир керен чечген оьзю. Узурлары бар зат, шу мени намаздан ат этди дей. Гьали Пайхаммар буса да, о саялы намаз къылагъан адам, о саялы къайда гирсенг де, на, авакъа барамысан, молодец, танг гёрюню. Узур бар буса алдына, шо оьзю гёрюне буса, шондан тайып, акъ ерде оьле турса яхшы. Шагьарда бир межитге гирем, онда гирсем, мени намаз къылды деп чыгъарагъан кюй бола. Оьз-оьзюме намаз къылагъан зат йимик бола. Мен алдым шиша, къап-къара, гюзгю йимик, англаймысан? Намаз къыласан, оьз-оьзюнгню гёрюп турасан. Ана шу нечик болар? Пайхаммар айтгъан алайгьиссалату вассалам, талайлы болмас оьзюгер намаз къылгъан адам деген. Оьзюгер багъып, масала, оьз-оьзюгер багъып. О саялы оьзюнг гёрюнмейген ерде, гюзгю бар буса да, алдынгдагъы болмагъанда алдынга къарап. Сонг гёрюнюп къала чы дагъы. Таймакъ яхшы. Гьар намаздан, хантав этеген затдан тайып намаз къылмакъ яхшы. Бармы шунда соравларыгъыз? Сонг алимлер айта, Пайхаммар алайгьиссалам шу Маккада гийген эди чи опуракъны башгъасын, сонг Мадинада ким берсе де гийди, гийди дей чи къайсында. Бугюн Пайхаммар алайгьиссалам бизин арабызда болгъан буса, шу биз гиеген форма бар чы, шунда гелсе Дагъыстанда, например, болса, шу не кюйде де гийинер эди. О саялы, гьали Турцияда бар чы, бирев уллу авулдан чабырар гие, тобукъ ардан тюкге тюшюп гете. Шолай, гьа, муна шуланы гийме тарыкъ, дагъысын гийме ярамай деп тутагъанлар бу бир тайпа буланыки де. Шо тюз тюгюл дей. Адам къайсын сюйсе гие, тек тар болмасын ва авраты ачылмасын, нажас затдан этилмесин, таза болсун. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагьил алиййил азим. Бармы соравугъуз? Шуну булан тамам этемен мен. Тар дегенде шу тийип береген зат. Гьа, тийип шу гьизин чыгъарагъан шу. Футболка да ярамай, олай тийип береген. Къурсагъы уллу буса эрши гёрюне, къурсагъы гиччи буса, футболка болсун, не зат болсун, эркин болма яхшы. Къатынгишиге ярамайгъанда йимик тар затны гиймеге, эргишилеге де ярамай биле. Спортзалгъа гирип, чыгъарып бар затын. Шо да гюнагьгъа гире. Неге тюгюл эсе, неге, къатынгишиге гьарам йимик тар гийме, эргишиге де гьарам. Эргишиге, къатынгишиге гьарам йимик безенип, о кюйде къатынгишиге де гьарам, эргишиге гьарам. Саламат гийинсин, санларын ачып, къатынгишилени дамайын чыгъарып айланмакъ гьарам бола. Шуну булан тамам этебиз, къардашларым. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге оьзю арив гёрсетген затны арив гёрюп, оьзю арив гёрсетген ёлдан юрюмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Эрши гёрсетген затланы эрши гёрюп, шолардан сакъланмагъа бизге Аллагь насип этсин. Сизге барыгъызгъа да Аллагь рази болсун. Шунда эринмей гелгенигизге Аллагьу Таала, я Аллагь, уьюгюзге, агьлюгюзге, яшларыгъызгъа баракатын тийдирсин, я Аллагь. Бары тынглагъанлагъа да, къарагъанлагъа да баракалла. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.